Welswch chi'r aglen Andy Warhol neithiwr? Do. Bywch chi'n feddwl ohono fo? Dim llawer. Dim llawer ym mhastur? Wel... Anodd dweud ydych chi ond, ond dwi'n licio o gwbl. O chi'n meddwl bod yna rhyw ddarnau budur yno fo o gwbl? Wel, wel eisiau fod yna cwbl yn de. Ond be anodd dweud ag y siarad, dwi'n apelio i mi ydych. Welswch chi'r aglen Andy Warhol neithiwr? Wel, part o'n o, ddim i gyd. Ydych chi'n fwynhau o? Na, fel fi. Diolch chi'n feddwl ohono fo dan? Wel, os o'n i'n mynd yn hogyn i yw ramdaw a siwm bethau. Ydych chi'n pryderu fod yna'r aglenni fel yna'n cael ei dangos ar deledu? Well, rhaid i'r heblon o'n fi. Ond a ddylid i dangos nhw o gwbl? Wel, os oes nhw wedi dangos rhywbeth, oes nhw'n pidio i wsio araith fel oedden nhw'n gwneud te. Ac os ydy'n meddwl ydy'r bobl America yn siarad fel na'r ystrydod, dyw e helpo ni, mae'n diawg. A chi wynhau o? O, beth gwirion oedd ate. Be oedd y wirion yno fo? O, argon oedd na'r secs yna fo ffordd o'n i di. Sut cael fynd yn awr istech a weld o neis. O, chi wedi gobeithio gweld secs yno fo? O, lôn, fel oedd pobl yn deud, te. Argon o'n byd yno fo, siwr. Da chi'n mwynhau gweld rhaglen i felly? O, oedd gymaint ma' nhw wedi frolio amdano fo. Da chi'n gweld mwy ar y pethau, y program serill. Mwy secs, i siwr. Da chi'n mynd poeni bod na'r aglenni fel un yn dod i mewn i gartrefi i blant i gweld nhw? Na, mi e'n rhywbeth yn ddysgu tyndi. Mae'n rhywbeth yn ddysgu tyndi gwasi. Welwch chi'r aglen Andy Warhol ni thiwr? Na, dda wir. Pam ni? O'n i yn yngweli, well gen i'n yngweli wir ac oedd lle. Pam ddarech chi benderfynu pidio gwyliau? Bod i'r gwylo ta hana ti'n panna fyna wein sotach oedd e. Ddim licio wein sotach fel e. Ydych chi'n poeni fod yna ormod o'r aglenni di chwaith ar deledu? Mi'n dwy wir, mi'n dwy. Be ydych chi'n meddwl y dylid i'n wneud felly? Wel, gael Mary Whitehouse i sgubo'r y gyd allan te. Welswch chi'r aglen Andy Warhol? Do, fi eisiau ni hi. A byddwch chi'n meddwl hynny? Wel, nes i di a dach beth y cwntys eisiau, sa'n i cael ei gadael heb bethau na sa'n neb yn y sifo ni. Mis fi eisiau ni gyd, ond fysa'r gymaint o gontrolysi sydd wedi bod amdani hi te, swn ni wedi oed i ddechrau mewn 2-3 munud. Be ddech chi feddwl o'r rhaglen? Wel, werthus o'n i weld o fi'r. Yn hyn te. Werthus iawn. Dach chi'n meddwl bod rhaglenni fel hyn yn cael effaith drwg? Ydy. Siwr o fo. Ar bwy? Wel, ar y bobl ifanc. Welswch chi ffilm Andy Warhol neithiwr? Dwi'n rhyw chydig, dim llawer. Pam? Wel, dim diddordeb mewn gwirionedd. Ydych chi ddim troi'r bocs off o'r herwydd na hyn gwelwch chi? Na ddo, ydych chi'n gweli. Pam ydych chi? Wel, ydych chi'n amser. Rhi hwyr o. Ydych chi'n dweud bod e'n beth da i ddangos ffilmio fel yna? Sertyn ni, merched i fe. Bwyd e? Pam ydych chi? Pam o, mae yna nhw wel beth sy'n mlaen, dwi fe. I ddysgu. Dwi fe? Os e'n gweld byrong na fe? Ddim yn merched i fe? Os na nhw'n gwybod nawr, dwi'n beth yw bod. Na fi, ond mae'n gwybod ar y ffordd dim lan iddyn nhw. Ia, ond ydych chi'n meddwl bod lle bod ffilmiau fel yna'n ddi chwaith? No, definitely not, no. Dim o gwbl, dim o gwbl. Gwelswch chi ffilm Andy Warhol? Do. Beth o'ch chi'n feddwl o hynny? Dim. Dim byd o gwbl? Na, gwn i. Pam o'ch chi'n gweud hynny? O, ddim yn gweld dim sens yn y fe. Chymad oedd... Gwelswch chi sioc o gwbl o weld rhai o'r golygfeidd yna? Na, ddo, ni'n ddysgu fod y wath. Na beth oedd e? Chymod oedd siwrt lot o siarad wedi bod yn oedd e, yn bitir ffordd. Ond o'n i'n disgwyl bydd e fe lot yn wath na godd e. Welwch chi'r aglen Andy Warhol? Wel, do, wir yn gwelais i. Ond o'n i'n gallu dallt i dda iawn, mi eisiau gysgu. Yn i chanol i? Ie. Yeah. Beth o'ch chi'n feddwl o'r hanner budur o hynny? Wel, wales i mwynhau fo, achos o'n i'n gysgu. Diolch yn fawr.